¿Alguna vez te has preguntado cómo encender una fogata? Te aseguro que esta no es la manera. ¿Con esa o más? Con esa. Ahora, no la cagues. Sóplale. Sóplale. Échale el cerillo. Si prende, güey. Sí. Pero la fogata, papi. No, acuérdate cómo te enseñé. Ahí iba, güey. ¿Ahí está? No, así, mira. Ese. ¿Viste? Te estoy diciendo que el cuchillo Sí, así no, güey. bro. Casi. ¿Quieres, No, eso otra vez, ¿Quieres que una nada. encendedora? ¿Tienes que encenderla, puto? Ya olvídalo. Ya, olvídalo, ya, güey. Te voy a ayudar, güey, te voy a ayudar. Se te va a ir. Míralo. Sóplale. Pero deja que se consuma tantito Ajá. y ya le soplas. Vale, verga, güey. Ya, güey, ya, chinga tu. Te voy a volver a enseñar al Gael. No, güey, ya después. Ya quiero comer, güey. Pobrecito, güey. ¿Ves su esfuerzo? Valió verga, pito. güey. Espérate, chécate, mira. Me voy a gastar el pedernal ahí. Ahí sí. No, casi. Como que le haces así y la regresas. Ajá. Me hace falta casita. Cámara, culero. Pásame el encendedor, güey. ¿Y todo eso lo tienes grabado? Sí, güey. Nuestras No, mamadas, güey. güey. Tus mamadas, güey. Voy a quedar como un pendejo. Ya quedaste, güey. Mira, mamá, ya se acampa. Ese, güey. Es que me da puta de risa, güey. 3 veces, güey. Sí, güey. Y te dije, no, así no, Gael. Pero ya aprendiste güey. cómo, Ya no aprendí hacerlo. cómo no hacerlo, güey. Güey, ¿no tienes frío? Empieza, güey. Oh, putiño. Pero es que la de ayer me la perdí como prendieron la fogata, güey. Igual, güey. Pendejo, güey. Otro Gael. Otro Gael. ¿Te ganó el frío, verdad, puto? Sí, güey, de la nada se vino bien feo el frío. Y más porque estamos arriba, güey. Estamos más arriba que allá abajo, güey. Pues sí. Ahí va. Ahí va. Sí. Otro pendejo. Ahí va. Sí, ya, chicos. Así de rápido. Se apagó. Yo Y aprendí, con güey. ese, güey. ¿Quieres mi soplete? Este es un trabajo para el soplete. Tenía que aprender así. ¿Y esta piececita se vuelve a conseguir? No. Ahí está, ya la aprendí, güey. Soy la verga. Maestro. Crack. Entonces ya aprendiste cómo no encender una fogata. ¿Cómo no encender una fogata? Ok, estamos de acuerdo. Perdón. Ah, voy a sacar la comida. Te pones bien cachondo. Y tu mamá, hijo, ¿para qué quieres ir a acampar? Para que me digan puto. Uno es que abajo ya está agarrando. Ah. Hey, guapo. Ay, eres un amor. Tiene hambre, ¿no? Que le des de tu atún.